Таатта суолу тааччылара быйыл тоҕуһун сыллаах бэлиэ кэрдиис кэмнэрэ. Тыа сирин тэрилтэтэ бу кэм устата хас эмэ сүүһүнэн километр федеральнай, өрөспүүбүлүкэтээҕи, улуустааҕы суоллары оҥорбута, элбэх ахсааннаах муосталары, араас инженернэй тутуулары улууска эрэ буолбакка, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр үлэҕэ киллэрбитэ. Бу күннэргэ федеральнай программанан Уолба, Булун өрөспүүбүлүкэ таһымнаах суолга үлэ түмүктэннэ. Бу Уус Тааттыҥар суол бэйэтэ баай остуоруйалаах. Эрдэтээҥи сылларга Таатта төрдүн бириистэнигэр Көмүстээх Алдаҥҥа барар мал-сал таһаҕас сүөкэнэрэ. Ону Таатта холкуостаахтара оҕуһунан ат көлөнөн Чөркөөхтөөҕү Якут золото перевалочнай базатыгар диэри таһаллара эбитэ үһү. Кэнники манна нефтебаза тэриллиэҕиттэн аны уматык тиэйии таһыы саҕаламмыта. Бэйэтэ да уустук суоллаах дойду тимир көлө уйугун тулуйбатаҕа. Оо, дьэ, урукку уол диэн иэдээн уола этэ буоллаҕа дии. Киһи хаас ардах айан бириэмэтигэр иһин тракторынан арыгыллатан сорбоҕуну көрөн айаннаан тиийэр этибит. Хоноһуннаах да буолар. Хоно, табылланнаах буолар, хоноһуннаах да буолар этэ. Үчүгэй билигин дьэ бу наһаа үчүгэй уол оҥоһуллан үчүгэйэ үрдээх киһи олох иномарканан эрэ сылдьар. Былыр-былыргыттан үрэх дойду буолан икки өттүттэн уу-хаар, онуоха эбии бу эргин табыгастаах буор ылар сир суох буолан, үлэ уустук услуобуйаҕа барда. Үлэһиттэр суол оҥоруутун таһынан үрэх сүнньүн көннөрүүгэ эмиэ үлэлээтилэр. Насып диэн большой уһук суол этэ. Билигин былаана насып среднем тоҕуһунан тымытырдаах үрдүктээх диэн буолар. Онно хас учаастак аайы хүббэттэн тахалыы турба ыһылайыр муннанна Ону, ону таһынан былаана гравийное покрытие барыта. Куттала суох хаачыстыбалаах массыына суола федеральнай национальнай программа иитинэн кэнники биэс сылга Ытык Күөл, Харбалаах, Чычымах уонна Уолба, Булун республика таһымнаах суолларга сүҥкэҥ үлэ барда. Ойуур баһаардара ол содулуттан үөскээбит күчүмэҕэйдэр, былырыыҥҥы уһун кэмнээх ардахтар бэйэтэ да уустук учаастакка ыытыллыбыт үлэни харгыстааталлар да, суол туруу үлэһиттэрэ ылыммыт соруктарын кэмигэр уонна хаачыстыбалаахтык туттарарга бары күүһү уурдулар. Республика үрдүнэн биһиги аҥардас региональнай холлорго тыһыынча үс хүбэ километртэн тахса учаастагы нормативка эппиэттиир оҥордубут. Таатта улууһугар миллиард 361 курдук үп-харчы көрүллэн, бу уһуол бүгүҥҥү күҥҥэ Таатта улууһугар региональнай уһуоллар бары 100% нормативка эппиэттиир буоллулар диэн этиэххэ наада. Тааттаҕа суол тэрилтэтин үлэтэ-хамнаһа 1934 сылтан саҕаланар. Бэрт дьоҕус аҕыйах үлэһиттээх Алексеевскай оройуоннааҕы суолу тутар уонна өрөмүөннүүр учаастактан күн бүгүн илин эҥэргэ суох бөдөҥ уонна кыахтаах суол тэрилтэтэ буола үүннэ. Урут үлэлээн ааспыт ити Иван Алексеевич Хоноеховтан уонна холкуос председателлэриттэн Дьөгүөр Таллаевтан, совхоз салалталарыттан Жирков Семен Григорьевичтан Иван Васильевич Николаевтан уонна оччолордооҕу тэрилтэ салайааччыларын уонна буквально ити үлэ илиилэринэн атахтарынан техниканан үлэлээбит бульдозеристар, трактористар, суопардар уонна рабочайдар холкуостаахтар үлэлээн ааспыт кинилэр көмүс көлөһүннэрэ ити үлэни хамнаһынан тилиннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Тэрилтэ күн бүгүн 125 үлэһиттээх. Суолу оҥорооччулар, өрөмүөннээччилэр хайа да бэйэлээх тымныыны, куйааһы, ардаҕы, хаары аахсыбакка сыралаһаллар. Түгэнинэн туһанан, тэрилтэҕэ араас кэмҥэ үлэлээн ааспыт уонна күн бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьар туруу үлэһит дьоҥҥо эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн.